Bonzour, mwa se Cyril, asistan personel virtiel. Eh, Cyril! Wi? 10 plis 10. 10 plus 10 est égal à 20. Eh wi, mersi. Alors, peut-être avez-vous déjà entendu ma voix sur vos téléphones. Chose que vous ne saviez peut-être pas, c'est que, eh bien, à chaque fois que vous posez la question et que vous demandez une information, eh bien, ça me réveille, moi, directement, chez moi. Alors, ça peut me réveiller dans n'importe quelle situation, comme la dernière fois, quelqu'un m'avait appelé au milieu de la nuit. Cyril, qu'est-ce que j'ai dans mon calendrier pour demain ? Pour demain, vous avez deux rendez-vous. Quel rendez-vous ? Quel rendez-vous ? Un rendez-vous chez le dentiste, puis un rendez-vous avec votre amant. Aïe, aïe, aïe. Ou bien aussi, parfois en pleine journée. Cyril, quel âge il a, Michael Jackson ? Michael Jackson est décédé en 2009. Pa dir mwa ki laz li ena, ofet. Dimoun kone sa. Ou bien même, ça arrive quand je suis en train de me détendre en regardant la télé. No, Luis Fernando, esto es una canallada. Dis, Cyril, combien de temps je vais prendre pour arriver à Cap Malheureux ? D'ici à Cap Malheureux, cela vous prendra 25 minutes. Mo'nn rate la, ki li'nn dir? Eduardo inn dir Sabrina la. Alors oui, cette voix, vous l'avez peut-être entendue, elle est devenue mythique. Moi, j'utilise la voix standard, par exemple. Oui, c'est moi, Cyril. Comment puis-je vous aider ? Mais il y a aussi, par exemple, si vous êtes au Canada, bonjour, ti karibou, comment puis-je vous aider ? Mais si vous êtes aussi, par exemple, en Chine, eh bien, je suis disponible en version chinoise. 你好，朋友们，你们好。 Et depuis quelque temps, eh bien, j'ai lancé une nouvelle version parce que c'est un petit peu difficile de faire ce job. J'ai lancé la version Tourelle. Eh, Cyril, Cyril, later plat. Eh, matlo, servi Google, servi Google, servi ledikasion, al lekol, we lo. Al lekol, dan lekol dir, later li pa plat. Fran, to ena enn kestion pou poze sa ar larme? To ena enn zafer pou fer, to ena enn aktivite pou fer? Al lekol, lerla. Et voilà, maintenant vous connaissez tout de Cyril, l'assistant personnel virtuel. Eh, Cyril, 50 plis 50. 100. Hein ? 100 timok!